Rèng binè' sè la alakè ta' ollè apasa sonnat. Bâdâ kètab nyamana Riyadus Shalihin, Syarah Dalil Falihin, mon ta' kalèrowa. Apa polè apasa sonnat, ngadâ'âna pasa wajib, coma bâkto ghi' tangè. Mandhi wal lahèr Rejjeb Rebbâ ghi' korang 4 bulân, tapè karonèng saarè. Mangkè sè binè' alang-lang, kor sè lakè' bâdâ Madhurâ. Bânnè neng Malaysia, mangkè rèng binè' ta' ollè malanggar. Apa alasannya? Tako' satu saat èkabhuto. Satu saat èkabhuto. Ngartè? Adâ' polè alasanna, ghuru, Pak. Dhâddhi napa? Dhâri penting rèng binè' ngarghâin ka orèng lakè'. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, amma ba'du. Ulama'anal kiram, para ghuru, para ulama, para kèyaè. Ta' nyebbhut tong-sèttongnga, ta' afal ka asmana. Tapè ta' ollè ngorangè rasa hormat. Dân ghulâ pagghun ta'dhimi. Anapa polana? Ngormat ka orèng laèn berarti ngarghâin ka abâ'. Ngormat ka orèng laèn, kong-langkong dâ' para ulama, berarti ngarghâin abâ'. Mon ta' ngormat ka orèng laèn, berarti ngèna abâ'na. Jelas ghânèka. Mangkèn Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Man amila sholihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha." Sapa'a bhâi sè bhâghus ka orèng laèn, senneng abâ'na, èarghâi abâ'na, terhormat abâ'na, ontong abâ'na. Dhunnya. "Wa man asa'a fa 'alaiha," mon bâ'na jhubâ' ka orèng laèn, fa 'alaiha, modarat ka abâ'na, kecewa abâ'na, todus abâ'na, ta' terhormat abâ'na, tadâ' arghâna odi' neng alam. Ngartè? Sadhâjâ para undangan, utamaèpon rombongan keluarga besar, bhisan mantan lakè' sè dhâri Gending Sumenep. Utamaèpon keluarga besar bhisan mantan binè' rahimakumullah dalam rangka resepsi. Bâdâ dhâbuwâghi tasakkuran, bâdâ dhâbuwâghi nyalamettèn, padâ ghânèka. Mangoca' nyalamettèn, ikut serta mendoakan kaangghuy mantan sè duwâ' dhâddhi orèng sè sala. Resepsi èssèna kan karo jhâng-onjhâng tatangghâ. Intina tadâ' polè. Ghun adu'a. Mè' parlo du'aaghi, jhâ' sè kaparlo bhâghus sadhunnya. Karna sè èkalako manossa bân sadhâjâ lako ponapa bhâkal èghâbây sango ka alam akhèrat. Ta' sakèng polana dâ' urusan akhèrat ta' matè, dhu sapa ghâ' nangghâ' pangajiân, bhâghemmet dhunnya. Èngghi napa èngghi? Jelas, mangkana bâdâ sèttong olama neng bidhâi adhâbu, orèng sè hadir dâ' tempat pangajiân lebbi otama ètèmbhâng awirid bân lebbi otama ètèmbhâng alako kalakowan sonnat. Awirid ghi' bânnè pas bhâghusân, ghi. Mon bhâghusân ghi' berarti ta' bhâghus awirid. Lebbi otama. Artèna wirid jhâ' buwâng, Pak. Bânnè pas ta' osa wirid, kor hadir. Kor ta' bisa. Lebbi otama ètèmbhâng awirid bân lebbi otama ètèmbhâng alako kalakowan. Anapa polana? Polana mon ghi' orèng awirid, sè tao kodhu nèko pangajiân, carana awirid. Èngghi napa èngghi? Sè alako kalakowan sonnat, èssèna jiyâ tata tertib bâdâ neng pangajiân. Dhâbuna olama. Pas sahabat adhâbu neng Bidhâyâ nomer 32. Orèng sè entar dâ' ka walimatul urus lebbi otama ètèmbhâng alabât 1000 orèng matè. Bânnya' orèng 1000, ghi. Mon sampè' sè bhâru bhâi, mon karo 2 taon, ta' mungkin sampè' 1000. Ghi, maka ghi' lebbi otama ètèmbhâng alabât 1000 orèng matè. Mon dhi'-bâri'in, bânnya'an sè ta' labât. Bânnya' ghâllu sè matè. Bâgiyân ghi' lakè' tako' ètolarèn corona, nè'-binè' tako' sè èkèbâ la ghemmet bânnya' ghâllu orèng matè. Ghi napa èngghi? Dhâri utama kan berarti dhâri utama. Nomer 2, sahabat adhâbu, lebbi utama ètèmbhâng nyongngo' 1000 orèng ghâring. Utama ka orèng ghâring, tapè ghi' lebbi utama hadir ka majlis taklim, majlis dzikir, nèka mon neng Bidhâyâ. Nomer tello', lebbi otama ètèmbhâng ngèrèngngaghi sè orèng matè. Bânnè pastè èrèngngaghi, Pak, lebbi otama. Karena kabbhi fungsinya nèka ada di pengajian. Ollè ka'emma tanpa pengajian, bâ'na mon alabât enga' rèya, bâ'na mon nyongngo' orèng sakè' dâ' iyâ, bâ'na mon tar-mantan dâ' iyâ. Sè onèng cara-carana kodhu ngèdingngaghi pangajiân. Jhân Imam Ghazali, orèng sè towa pèkkèrra, ta' adhâbu towa omor, lho. Imam Ghazali ta' adhâbu omor sè towa. Artèna belum tentu omorra towa, akalla towa, belum tentu. Kadhâng omor towa, akal ngodâ, mon è Gangsèr, abbâ, la towa ghâruwa. Acokor kella' sèbâ' padâ budi bâri' bâkettongnga kompoyya. Oh, bun ghâruwa. Kadhâng pèssè perut merah, Belanda mendadak, tiba-tiba Belanda. Ini kan tak mungkin usianya usia lanjut, tapi perilakunya na'-kana' nèka ta' sajalan nyamana. Dhâddhi èncan Imam Ghazali, sè koca' orèng towa pèkkèrra, bân orèng salamet ngartè. La ngartè ta' ètantowaghi apa sè ngartè, sè ngajhi, apa sè ta' ngajhi. Bhunten, ta' èdhâbuwaghi. Yèktèna sè ngajhi, ya ta' mungkin mon sè ta' ngajhi nèka bhâghus. Ternyata mè' ngajhi padâ belum tentu hidayah Allah Subhanahu. Mangkana jhân syair, "Wa idza hallatil hidayatu qalban nasyatat fi ibadatil a'dha'u." Orèng jiyâ mon lèbâ-lèbâ todhu dâri Allah, apa polè kèyaè, mè' kèrèng tanè. Apa polè orèng ustad, mè' kè malèng mon lèbâ todhu, wiridda kala ustad. Bâ' ongghuwân, ghânèka intina nèka ta' nèng menyepelekan pekerjaan orang lain. Dhâddhi èncan Al-Qur'an, "Qu anfusakum," ta' osa jâgâ orèng laèn, abâ'na dhibi' èncan Imam Ghazali, orèng rè duwâ' èkowa. Bâdâ ajâgâ orèng laèn, abâ'na dhibi' ta' kèr-pèkkèr, bâdâ mèkkèr abâ'na dhibi', orèng laèn ta' kèr-pèkkèr. Justru mon abâ'na bhâghus, bhâghus ka orèng laèn, mon bhâghus ka orèng laèn, palèng ghâmpang jiyâ orèng laèn sè selidik abâ'na dhibi' ta' kèr-pèkkèr. Rata 90% ghânèka. Jelas, hadirin rahimakumullah. Nèka mangkèn tentang masalah kèyaè dâteng ka kabbhi. Kaulâ ghellâ' ma' cè' bânnya'an kèyaèna. Ta' sala. Pas kaulâ pertama, ulama anal kiram. Ulama-ulama sè molja. Sèrè sè molja? Allah Subhanahu. Mè' Allah sè molja'aghi, sè menyampaikan aspirasi Allah Nabi Muhammad dâ' ka. Dhâddhi sapa sè alaksana'aghi negga' hokom Allah, èpamolja bân Allah. Ding la Allah sè mamolja, apa polè ommat. Tapi belum tentu ommat molja'aghi sèttong orèng, belum tentu cocok dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemungkinan karo satu saat ngènjhâma pèssè ghâmpangan. Dhâddhi, mon la ghâmpang ngènjhâm pèssè, biyasana èalem, kan sanèka. Walaupun teppa' orèng sè cara kalacèr. Anapa mè' ulama? Kaulâ maghi kètab neng Ta'lim, bâdâ sèttong ulama nyamana Iskandar Dzulkarnain. Nèka ulama terbesar nèka, bânnè ulama rè'-èrè' nèka. Nèka karabuwân ghuruna. Angghep jhâ' sakèng kanto Ustad Halik ghâllu nèka. Kèyaè nè'-kènè' ghâllu, nah, ghâllu. Mon panè pesantren kèyaè nè'-kènè'. Anèka polong sasangan bâdâ ulama. Lho, Kèyaè Iskandar Dzulkarnain ini luar biasa pangangghep ka Ustad Halik. Sampè' satè jhuko', cem-samacem jhuko'. Ètegghur bi' sasarengan, "Kèyaè, napa? Ma' cora' lebbiyân bân ka rèng seppo neng arè?" Jhâ' Ustad Halik bânnè kèyaè, ghun. Pottrana Kè Sujâ, orèng ra'yat biyasa. Jhâ' mola. Pas ajâwâb Iskandar Dzulkarnain, "Bâh, mon abi anzalani minas sama ilal ardi." Mon eppa' bân embu' kan karo matoron dâri langngè' ka bhumè, kan ghâmpang ngocol, jhâ' mola. Iyâ col matta. Mon bân rèng towa, iyâ col, nèka bhâsana rèng taman. Tapè mon ustadi, yarfa'uni minal ardi sama. Mon ghuru ko' mèkkè ta' dhalik nè'-kènè', jhâ' ngangka' sèngko' dâri bhumè ka sè malè padâna wudu. Dhâddhi engko' luar biasa. Apa ma' èkaparlo? Terro baro. Nèka intina mon bâdâ acara nga' panèka, tarètan. Ghuru sè bâdâ saddhi'in, jhâ' pacècèran, sanèkènèn ghuru. Karna kaulâ dhâbu almarhum Kè Abdul Qadir lambâ'. Mon ngajhi ka ghuru langghârân, enjâ' èndhâng taman ngajhi mosengngan. Ma' ènyamaè santrè mosengngan, polana sè dâteng karo malem, èokor ka mosèng. Èghu mamosèng bâdâ sèyang mangkat, mon ta' kèng tabâbâs. Kan tadâ' ènggi. Arowa mosèng-mosèng kèng tabâbâs mon tèghâ sèyang. Pas ènyamaè santrè mosengngan polana sè dâteng ka langghâr bâkto malem. Pas Kè Kadir adhâbu, ngajhi ka sèttong orèng, ghun kabbhina, alif, ba, ta, sa. Mon rèng lambâ', alif, bi, te, se, jim, ahe, ahe. Kan nèko lambâ' nèko. Mon mangkèn todus nga' ghuru pon. Anapa? Ustad ngalathak dâri bânnya'an ustad atokar padâ. Ghâlluna ta' nemmo so laèn, yâ. Hadirin rahimakumullah. Dhika mondhuk ama ètugas dhâddhi muallimin. Pagghun lèp-alèpan ghâruwa sè èbâlâi Ustad Halik. Dhâddhi ghuru tolang jhâ' wâng-bu. Yarfa'uni minal ardi ilas sama, yang mengangkat kebahagiaan bân kesejahteraan, kakaromahan bân kamoljâ'ân ghuru. Tapè rèng towa jhâ' can ghellâ'. Orèng sè mangloka Imam Iskandar Dzulkarnain bânnè harus malebbi dhâri rèng towa, enten. Karo can sè manglo, ma' acora' lebbiyân bân ngarghâi rèng seppona. Karo acora', kan ta' mungkin malebbi dhâri rèng, ngartè bhâsa, ghi? Ghi, marè pon. Hadirin rahimakumullah. Nèka dhâddhi onjhâng, tamaso' pottrana kaseniman, kabbhi, Kè Halim, jhâ' pacècèr. Pas Tad Halik, pas dhâsèra dâri tèmor kabbhi, Jiwapa jhâ' pacècèr, dhing pon marè kabbhi ghinana akhèrra, mon bâdâ lebbina sè dhighengsèr. Mèlo. Rejekkè ta' kaporo. Nemmo hadis, hadis nèko. Mon ka taman mon ta' ollè hadis, atarè conè. Rasulullah adhâbu neng kètab Mukhtasar Hadis Arba'in Nawawi, nomer 1000 bârâmpa sanèka. Bâ'ân mon ta' aromasa ca'èpon Rasulullah, buru bâ'ân pajhâu. Tapè mon rejhekkèna bâ'ân pagghun èantossaghi. Sèttong conto, è ka'anto bâdâ dhâghâng kaèn, sèra nyamana, Pa'? Sèra? Bâdâ è ka'anto ghânu. Lah, ta' pas juwâl kaèn. Anèka ghulâ bâli tello kalè ghâbây. Nyarè-nyarè kabbhi. Bâdâ kalambhi sigot sè warna nga' nèka. Wah, ka'emma mangkè. Oh, tat sini, bocah, tat sini. Tèghâ satengnga bulân pagghun nyarè ustad. Sè laèn tadâ' ngèbâ, dâ' ngèbâ padâ sigot kèng bârnana ta' cocok. Dhing dâpa' ka tat sini, ma' bâdâ. Ghulâ ta' ngèbâ mon korang bingak ghânèka kèya. Aduh, masyaallah. Yakin jhâ' bahwa rejhekkè ta' tapora. Èngghi, èngghi. Bâdâ tèghâ ngajhâng. Orèng mellè laèn, mon ta' mon dinraghi, ta' bisa, enggak kadhung ollè parcajâ ka ustad. Padahal segghut palengngen ajâ mungkin. Ghâllu, ghâllu. Ghâllu, ghâllu. Ghâllu, hadirin Allah. Saporana. Nèka masalah rezeki. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi. Marè pon, marè, marè. Undangan pon marè. Ah, mangkèn kèra undangan kabâlâ pon. Napa ghunana sampèyan dâri mandhing ghendhing hadir ka'anto? Kan parlo. Lantaran akad nikah dâri sèra binè'. Husnul Khotimah sarengngan kaluwargana Ustad Khalid ghi. Ngèrèng sè bânnya'. Tamo sè nya'-bânnya'an mangkèn sè akompol neng tempat barokah, kata sambutan tadi, mala penno kalabân barokah, bânnè nè' sakonè', penno barokah. Dhâddhi tempat nèka possa' bân barokah. Nèka bisa nyapora ka dhusana towan roma. Rasulullah, dhâddhi orèng sè hadir dâ' sèttong acara sè penting bânnè ngondang majhâdhi' bi' Mahwani. Kan majhâdhi' ghâruwa. Bi' Mahwani. Arowa bisa nyapora dâ' dhusa kènè'en orèng sè, kan penting. Ta' osa maca istighfar. Anapa? Majembhâr ka tuan rumah. Èngghi napa èngghi? Empèyan pastè andi' sèpat kakecewaan, andi' sèpat kakorangan. Tapè ternyata ta' sa'-kasa' kadhâng ghâruwa ètelpon dâteng, "Alhamdulillah, èarghâi ongghu." Bâdâ tadâ'? Dengan artian paham hadis, jangan-jangan sering mengecewakan orèng laèn. Ngartè, ghi? Undangan bhâghus, ya mon undangan unjuk rasa, bisa marosak ka sè ngonjhâng. Kan sanèka. Dhâddhi undangan berdua, mon undangan walimatul urus bisa macapora dhusana tuan rumah, mon undangan jhâjhâk unjuk rasa bisa nambâi dhusa ka tuan rumah. Dhâddhi jhâ' ceng-kenceng noro' undangan tunjuk rasa candheng sana dâjâ, Pak. Tunjuk. Hadirin rahimakumullah. Ghi, mari nèpon, ghi. Ngartè, ghi? Nèka. Pas sè ngambâni malaèkat. Malaèkat. Nèka ca'èpon Rasulullah. Sayyidina Umar nè ajhânggu'ân orèng, Pak. Molar. Mek molar jhâ', "Adhu, engko' bâdâ tamoy rè sè ghi' rang-morang ko'." Ponapa? Engko' ngèdhing dhâbuna Kanjeng Nabi. Ponapa Sayyidina Umar? Mon katamoyan arghâin, mon lakar lebur ka Allah, terro èkalebun Allah, terro èkalebun Nabi Muhammad, sènga' pakenceng ngormat tamoy. La ngormat nèka kan ta' èsebbhut, apakah harus jhâjhân ghenna', apa harus jhâjhân lèsan malolo? Kèncan orèng, mon engko' jhâ' pakanè, sè pentèng orèng nemmonè, bârâmpa, mon ghulâ ta' namoy polè. Iyâ, mon sajjhâm tènggâl sè beddhung èpakel pèssè berro'. Torot. Ngartè, ghi? Ya, nèka. Ca'èpon Rasulullah. Arowa sè ngambâ malaèkat ajhâr bingkèng ta' paddhâng. Arapa polana malaèkat dijadikan oleh nur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, engko' sarèna malaèkat sè ngambâ' kabbhi, ca'èpon Rasulullah. "Wa ana astahi an ajlis," engko' rè kecewa mon toju', engko' jâgâ sakalè. Menurut nèka Kanjeng Nabi ngormat ka tamoy. Berarti Kanjeng Nabi kala ka ommat, bhunten, setel kalabân "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun." Setel bahwa Rasulullah nè selalu perilaku sè èkalako Kanjeng Nabi selalu dhâddhi conto ka ommat. Marè pon, arè acara mantan. Dhâddhi pon marè kabbhi, lè ta' bit-abit, ghi' bhuru bâr-sorotan, jangan abit-abit. Jangan abit-abit. Ghulâ nyatana duwâ', Januari, satengnga nèka ngonjhâng ajhâmma bhâreng kol 9. Jhân geser dhâggi' ka dhuhur, jhân Januari. Dhuhur ghulâ ta' bisa dhâggi' kalèsong. Asar bisa ghulâ. Kèng dengan catatan sèttong Januari. Napa? Ghulâ nèka èonjhâng ponapa? Èngghi dhâggi' manggi'in kèyaè, kandhâ undangan ghulâ 20 kèyaè sa-Sumenep. Kan jhât orèng rajâ Januari, 20. Sè 20 nèka è tempat khusus. Bân sè manggi'in ta' kèra 30 orèng. Anèka mungkin kan berkat laèn nèka. Dhâddhi bâgiyân dhi' ghulâ, walaupun ta' hadir, kan ampon niat pakèrèm dhâggi'. Oh, ta' bisa mon ta' hadir, wa. Sabâb bilâ bâdâ pakon, bâdâ pakan, mon dâ' lakona ta' kèra èpaka. Hadirin Allah. Marè pon, marè, marè, marè. Mangkèn ghun karè akad nikah. Orèng sè ngakad nikah mon bisa walina. Sèra wali, eppa'na sè binè'. Mon ta' bisa, nyoro kaèna dhâggi', pas bâdâ tarètanna. Abul ab, abul um, tongghâl pa', tongghâl embu'. Bâdâ tongghâl bapa' laèn embu'. Sè bapa' andi' ana', andi' ana' pas apèsa, pas abinè polè. Bân sè anyar nyamana tongghâl eppa' laèn, mon ca'na Madhurâ, nyamana tarètan kabellun. Mon ca'na rèng Pancor bârâ' Talèngèr, tarètan patè'. Anapa polana? Sala sakonè' tadâ' kabellun atokar. Jhâ' mon tang tarètan bâ'na. Kan sanèka. Bâ nyamaè tarètan patè'. Orèng bârâ' nèka mon andi' ana', ta' ènyamaè aslina. Sapa sè nangès? Monyet. Monyet. Bâ, mè' nyamaè monyet. Polana mè' nyamaè monyet, salamet dâri ghudhâ'ân sètan. Kèng mon bâ'na, pon jhâ' nyamaè monyet. Bân, orèng tal ajâ ghulâ pangalaman 10 taon bâdâ è Pancor nèka. Tamaso' tèng Dul Ghappar kan bhâlâ ghulâ, bhâlâ sabâb ghulâ. Orèng Pancor. Hadirin Allah. Marè nèka èpakabin, ghi, ghellâ' bâdâ kata-kata serah terima. Pamasra'an dâri pisa mantan lakè', penerimaan dâri mantan binè'. Sedheng ghulâ sè èpèdhâduwâ ampon èbhâkta Ustad Halik. Anè dâ' remma nè ghulâ nè. Yâ, tapè jhâ' rèng kèng roko bâtè polana pèssè ghi' ta' maso', mon berkat la tènga'aghi motor la dâpa'. Mon ta' pèssè molaè kosong. Hadirin Allah, ghi, mangkèn. La nèka sè èpakabin teppa' neng malem Kemmis. Kemmis kalèbun, mon can orèng sè ahli dhukon, teppa' lakona bintang. Lakon bintang nè'-kènè' mettèk. Tapè makè mettèk jhâ' bintang pagghun paddhâng. Èsesuaiaghi bhâi tabunan nemmon kètab, neng bâdâ burdah. Syubbihu bil anjumi zuhuri mislama qad jaa fis sunani. Kalowar Kanjeng Nabi rè makè ta' tertera di mana-mana, bagaikan bintang, makè nè'-kènè' paddhâng. Dhâddhi, jhâ' rèng la paddhâng, makè rèng bâru ètemmo rèng ghândhing, rejhekkè ta' taporop akabin. Alhamdulillah. Kan karo ca' Tad Halik, pas tè rè-sarèyan. Èsarè, pas katemmo ongghu. Cocok ongghu. Ngartè, ghi? Hadirin Allah, nèka pon restu pon nèka. Restu dâri bhisan ka bhisan, bân sè noro'è pastè pon setuju, menyaksikan, ikut serta mendoakan. Anapa polana? Polana nèka pendamping sebagai saksè. Rasulullah adhâbu, "Antum syuhada'ullah fil ardi." Ngastètè sebagai pengikut, sebagai pendamping, apa kajhi orèng matè, kamantan sakalè harus tanggung jawab, mon noro' ikut serta nyaksè'è bhâghus dâ' kamantan sè bahwa tojjhuna dâ' polè ka bârâ' ka tèmor ka lo' dâjâ, sakinah, mawaddah, warahmah. Tello' ghânèka kabbhina. Apa sakinah? Tarentem. Apa tarentem? Jhekjhek. Apa jhekjhek? Jumenneng. Apa jumenneng? Nomtom. Pèlè ghânèka. Laèn lafal tongghâl, ma'. Jumenneng, jhekjhek, nomtom, dumamet. Dhâddhi orèng mon pon abinè dumamet. Iyâ sè alakè dumameddhân polè. Sabâb apa? Karo sè èsarè rejhek. Sè èsarè kan karo rejhekkè, Pak. Èngghi napa èngghi? Dâ' remma dalilla? Bâdâ. Syekhona Kholil adhâbu neng kètab Silahun Nikah. Al-wajibu 'alaiha lahu salasatun. Sè wajib dâ' rèng binè' sè alakè manfaat ka sè lakè', berarti senneng ka rèng lakè'. Nomer sèttong, ta'atun lahu fi nafsiha fi ma abahahullah. Sanèka tarètan. Kawâjibhân rèng binè' sè la alakè Iyâ arèya ta'atun lahu, ngarghâin kabhutowanna sè lakè'. Rèng binè' sè la marè kabin wajib ngarghâin kaparlowanna sè lakè'. Hi, fi nafsiha, abâ'na. Tapè fima abahahullah, rang-sabhârâng sè la èkèngèngaghi bân Allah. Apa sè èpènta sè lakè'? Rèng binè' sigra, can orèng Dumpo. Sigra. Contona. Nèka kètabbhâ bâdâ kètab Silahun Nikah, karangnga Syaikhona Kholil. Tako' ghulâ bân sampèyan èkoca' kèng rassem. Abicara rassem hokomma haram. Sè ngèdingngaghi mon sengaja juga haram. Hi. Ta'atun lahu, rèng binè' saratta orèng sè lakè' tello'. Sè partama ta'atun lahu, abhâktè. Mon èkoca' abhâktè nèka korang ngartè. Ngarghâin dâ' ka kaparlowanna sè lakè'. Fi nafsiha, abâ'na sè binè'. Dhâddhi, rang-sabhârâng sè bâdâ neng sè binè', mon èkaparlo, bâghi. Ngartè? Bâghi. Lè', engko' ma' terro èlonga, Lè'. Iyâ, Ka'. Bâghi. Lu, Lè', biyasana bâdâ kandhâna apa? Pèpè. Ghi' bâ'na, Ka'. Lu, Kè', engko' ma' terro matè damar apa? Sakakel, Ka'. Ghâllu. Mon nyontek, Lè'. Ghâlluna. Bâ' bâdâ dalil. Mon tadâ' dalil, rassem. Fima abahahullah. Rang-sabhârâng sè la èollèyaghi, rang-sabhârâng sè la èèdinè Allah, bâghi. Kawâjibhânna rèng, berarti dhusa rèng binè' mon èabsen bân sè lakè' ta' ngadhep. Can motor ato'at, mon koro ngoca' ato'at, korang ngartè. Dhâddhi mon apa sè parlo bâghi? Ah, tapè abahu sè wennang. Mon sè ta' wennang, jhâ' ta' kèngèng, jhâ', arè kabbhi. Kan ghulâ rèya lahu, manfaat ka sè lakè', senneng ka sè lakè', jumenneng ka sè lakè', ngoddhiyaghi satu bulan palèng lama. Tapè panggilan sè lakè' tidak direstui, insyaallah amit, molaè ta' amit. Èngghi napa èngghi? Intinya kan karo vaksin, Pak. Karo vaksinan. Èngghi napa èngghi? Fima abahullah, sènga' kènè' ka. Nomor dua, wa alla tasuma naflan bi ghairi idnihi. Rèng binè' sè la alakè ta' ollè apasa sonnat. Bâdâ kètab nyamana Riyadhus Shalihin, Syarah Dalil Falihin, mon ta' kalèro. Apa polè apasa sonnat, ngadâ'âna pasa wajib, coma bâkto ghi' tangè. Mandhi wal lahèr Rejjeb Rebbâ ghi' korang 4 bulân, tapè kronèng saarè. Mangka sè binè' alang-lang, kor sè lakè' bâdâ Madhurâ. Bânnè neng Malaysia, mangka rèng binè' ta' ollè malanggar. Apa alasannya? Tako' satu saat èkabhuto. Satu saat èkabhuto. Ngartè, ghi? Adâ' polè alasanna, ghuru, Pak. Jadi, napa? Dâri penting rèng binè' ngarghâin ka orèng lakè'. Nomer tello', wala takhruja min baitihi bighairi idnihi. Orèng binè' sè la alakè ta' ollè kalowar dâri roma tanpa idin sè lakè'. Berrâ' rèng binè' alakè, coma puas karena ada yang mengontrol, karena orèng sè bâdâ pendampingi, ngurus, terutama sè ngurus. Mon ca'na kètab Silahun Nikah, tentang aghâma, tentang tèngka, tentang rèng-sabhârâng, tanggung jawab orèng la. Ngartè, ghi? Hadirin rahimakumullah. Maka dâ' panèka neng masalah.